Kaç mı 45? 40 falan oluyor. Kaç mı 45? Kaç 45? 40 Бәріміз тыңдайық. Естіп тұр артық еттім. Болды, айта берем онда. Ал енді құрметті жерлестер, қала тұрғындары. Аға, сабырлық сақтайсыз. Ешқайда кетпеймін, қастарыңызда жүрем. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынмын. Бірақ тыңдауыңызды сұрайын. Жақсы ма, мені жаңа перебивать етпей, не қылмай тыңдайық. Жақсы ма? Енді құрметті жерлестер, манағы айтқандай, жігіттер маған айтқан, қандай сенің ұсыныстарың болады деп. Біріншіден мен бірнеше күннен бері айтып жүрмін. Уже кеше 6-шы күнде бір айттым ғой, бірінші 5-6 бала, кейін бір 20 шақты бала болып келді өткенде 6-шы күні. Прямой эфирде қарасаңдар болады. Мұқият тыңдап қараңдар тағы да. Тыңдаған болсаңдар. Енді барлық мына мәселе бойынша облыс әкімі Астана бәрі де біледі. Қазір жұмыстар жасалып жатыр, тиісті. Мына жұмыс көлемдерін ашуға, жұмыс орындарын ашуға. Енді барлық сіздің мәселелеріңіз, мана заявление де берді білесіздер 5-ші күн бүгінде. Оның бәрі жетеді осал Астанаға, облыс әкімдігіне. Енді менің бір сұрайтыным сіздерден. Давайте тынышталайық біріншіден. Сосын жұмыс жасайық бірігіп. Кешегі өткендегі сұрағандай комиссияға адамдарды сараптап беріңдер, өзіңіздің араңыздан сайлап беріңдер. Мен сіздерге мынаны сайла, мынаны сайла деп айта алмаймын. Біріншіден. Екіншіден 7-8 адам болып келіңдер. Біздер мына әкім, қала әкімі ретінде мен де ол комиссияда боламын біріншіден. Сосын Абзал Мендебаевичті білесіңдер ғой, облыс әкімінің бірінші орынбасары. Оны да таңертең шақырып аламын. Қазір ол комиссиямен немен жұмыстанып жатыр. Осы мәселе бойынша тығыз байланыста барлық министерствомен, облыс әкімдігі. Біз сіздермен отырып жұмыстарымызды жасайық, ашық түрде жасайық сосын деген. Иә, прямой эфир, жаңа камера сұрады, прямой эфир сұрады, оған біз бәріне де келісеміз. Өздеріңіздің қасыңызда біздер жүреміз. Жаңағы мемлекеттік қызметкерлер ретінде облыстың бірінші орынбасары жүреді, сонымен қаланың әкімі жүреді. Қасымызға өздеріңізді алып, сайлаған адамдарыңызды ішіңізден өзіңіз сайлайсыңдар. Өздеріңіз ұсынысыңызды бересіңдер. Сол бойынша біздің ұсынысымыз облыстың бірінші, облыс әкімінің бірінші орынбасары болады, қала әкімі болады. Сосын тағы да көмектесесін, осы жұмыспен қамту орталығы бар, басқа бар. Жаңағы қағазын списокты қабылдайтын и так далее. Өзен мұнай газдан обязательно жігіттер сұрап жатыр. Оның басшылық құрамынан бір адамды аламыз. Хорошо? Жаңағы кадровый. Екі адам болса екі адам. Біреуі зам по кадрам болады, генерал директор. Сосын басқа специалистерді аламыз. Енді сендер талдап беріңдер.
Мен эртең саат 8:30-9:00 облыс акиминин биринчи орун басарын мана абетте сүйлөшүп койдум. Окси мен келишип койдум, ошондой азаматтардын ушунусу болсо, биздер көмөктөшүп биригип жумуш жасайт деген. Соган тынышталып жумуш жасайт. Сосын жа өздөрүн сурадыңдар ашыктык режимде. Камерага түшүрөм. Мына неге түшүрөм деп, пожалуйста, түшүрүңдөр эч кандай. Оган бизден шектеп болмайды. Жакшы ба? Ошону давай акылдашыңдар. Талкыга салыңдар. Жакшы ба? Энди өздөрүн талкылаңдар. Мен сиздерди азыктырмайын. 1 саат, 2 саат, 3 саат. Жакшы ба? Апа, сиз айтыңыз, мен тыңдайын, сосын калган жооп берем. Болду. Мине. Осы мен 3-чү рет бар, ушул чыккан жумушумду мен да, ушундай балдар болгон. Да, комиссия таңдап кетти, таңдалды. 5-6 катын кетти, 1-2 жигит менен. Эмне болду? Бизден далада мага комиссия. Апа, биз ашык түрдө айттым, прямой эфир жасайбыз. Булай болмайды. Сразу айтайын, жакшы. Турак коёксуз, турак. Ушул жерде турунгар. Күчөгөндө күчөгөндө. Алашка комиссияга чалыштыр, комиссия болду. Комиссия болгон. Комиссия басып болгон. Комиссия болгон. Комиссия карасын. Комиссия атасын. Комиссия атасын комиссияга. Аласпан комиссияга. Эки шаармадан дерни алып. Алеппо сунуп. Сюда утюзик, пожалуйста. Где ты жуешь? Серик? Давай, Серик, что там? Кане. Физику проводим, а? Не, а нахан, не жинал вата? Может, там есть здесь? Не, а кем? Не, он, а кем у нас там есть? Не, он, а кем? Это у меня волну, да? Не, а кем? Там есть здесь? Қазақстанда мына талайын. Иә, қараңғыран адам болып сүйтіре бермейміз ғой, сәке прямой болды. Иә. Келе ғой, бірне айтасың ба? Не істеп жүр? Былай қарай кетсе, былай кетеді. Комиссия, сайланбай, до конца тұрамыз. Комиссия, сайланбай, до конца тұрамыз. Сүмбедім. Это прямо его сенка? Ойбай, оқып кет, бәрі үйлеріне дедет камера шыға болды. Комиссия по-моему.
Kaminasın kaç yaş? Tam yaş. Son tanga otu geçişsin tanga şu. Zeynep Çelimçiş? 90 sen aklına. Bir Çoklalar indi. Ya komisyonu, komisyon kerek kerek mi sonu takla batın. Ya ya. Delgazır. Ya ya. 7-8 adam tanıdıp gör dedi o. Neydi komisyon kerek değil mi? Ne dedin? Son şiş almaya tutun. Şişimi aitmeyim ben kendim. Комиссия таңдаса өткен дегенде болып кетет дейді. Next, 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 next
Ya ben de kanıtır da yapıyor. Bizim adam bolsak da zaman ikin cumhursu jürgen. Bilim özlük pötet gen. Bir şey komentere gülüçer. Adam bir adam Крупты да үлкейту керек қой. Ажиле экран. Бір жерге үймелеп отыр. Не деп отыр жаңабай? Ненің несі? Жаңа комиссия сайлаймыз ба, сайламаймыз ба, соны келісе алмай отырмын әлі. Ана жоқ адамдар келіп шығады. Мына жерде бұл тиісті біз ну басты болмаса осы не сандай? Комиссия жартысы қарсы, жартысы қолдап тұр ма? Қалай қалай сол? Иә, иә. Біз 10-15 сағат 2-3 айы сондай. Комиссияға барамыз дейді ма? Қарсы ма? Ана болған жоқ олар бұл жерде таңертең шалмаш. Ой, баласын немересін жаңа несін күйеуін. Иә, енді ода жаңа үйіндегі жаңа баласын немересінің несімен келді ғой. Жұмыссыз адам көп қой қазір бізде. Әрбір үйде неше адамнан жатыр мысалы жұмыссыздар. İki yüz adam mı? İki yüz değil.
Жаңызен. Иә, Жаңызен. Айтып отырмын. Жоқ, сен айтқан сөзің естілем ма, па? Естіп, иә. Сен білесің. Естіп тұр ма? Иә, иә. Аруақ, аруақ деп жазып жатты оны. Göz bizi dinlemiyor. Ha, sonra ben Ercide'ye dönüyorum ben herhalde. Grupta aşağı Kazak iyili, o işim jumus sıranglar, yıldırınızda yuktamanglar. Davay. Davay, nasıl kavuk kavuk ver, grup jasıyla. Otursun ha, oturuz ama. Bu ne айтқанда жаңа не ғой? Олар жаңағы комиссия. Комиссия құрамыз ба, құрмаймыз ба, соны ақылдасып жатыр да. Одан алыстан түсіп тұрған, қазір олар бір шешімге келсін, содан кейін өздері айтады ортаға. Бұл жердегі жаңағы комиссияны қазір шешіп алсын. Комиссия құрамыз ба, құрмаймыз ба, сол. Kutas pansı süt. Paraya kalacağız. Arzasından bence de bir
Ne onda bu? Sosyal arjakta da var bilmiyor. Bilmiyorum adam da arj yazı var dedi arjakta da var. Olar. Ya. Ay 19'da bunu cebin yok mu? 19'da. Ne da bilmiyorum ya. Hiç tanımız yok. Komisyon kurdu. Soğan bu komisyonu da ne var? O zaman kilit sanmıyor musun? Komisya var mı? Kim var? Biz babası var. Bir tutsun mu sab kezikti de sonra. Ben normal çürü oturmuz o yanda olsa basla kalay çürüyüm. Bana ortağa varıp canağı nene çürü oturda çürüyüm. Kazı üzeri şişimle ayıttı sol güzel çürüyümüz. Ortağa varıp kazı akıllasıp jatır o jere varıp kameranı кім не айтып отқан оның не істейміз ол жерде жа келіспеушіліктер болады кейде сол үшін мына сырттан түсіріп жүргенім ғой ақылдасып алсын қазір өзара комиссия бола ма болмай ма иә маңғыстау облысы жаңаөзен қаласы Kamera, niye kamera? Kamera, sözüm kereke emes. Niye? Kereke emes kamera.
Мен манадан бери жүрөм, учурда. Менике тикилеп жүр. Апа. Камера түшүнсүн. Мен де кожаны. Мунда жок кайтып ашып отурган бар. Алба мен. Мен болам. Алба бар. Что, бу жерде энди акылдашып жатырбыз, бул жан. Ошону түшүнүп атайын деп. Акылдашсын, булган комиссия бул деп. Не дейді мәке? Дәм бұсыны. Ет комиссия бола ма, болмай ма? Біреу болады, біреу болмайды. Бес, бес болады, бес болады, бес болады. Дейін ақ күн қая, бес болады. Мен бұл әттек, сүруге керек. Ютубта канал ма? Тұрмау қазы фейсбук көл. Сосын, ютубқа сосын саламыз. Фейсбук ма? Солго анжиди бар күчүргенде бол бир бирден кесип кесиптин жаткан элге өзү өздөрү да каралып атат. Элге таратып ишин. Азыр радиосуна сиз? Жок. Я, я, тур, тур. Өзүнүн баласы ғой. Өзүнүн, өзүнүн кара деш. Азаттыкты коюп калуу керек экен, э? Тык жүрүп. Азаттык радиодон келдиңиз ба деп, э? Нені ақылдасқанда жаңа айттық қой, жаңағы мына әкім шығып ортаға жаңағы комиссия құрыңдар дегесін, осы енді мына азаматтар сол комиссияны талқылап жатыр. Кім барады, бола ма комиссия, болмай ма, соны талқылап жатыр. Комиссияны иә, иә, Асека, ассалаумағалейкум. Иә, иә, түсіндіріп айттық. Иә, көбі енді білесіз ғой, жаңағы камерадан кішкене қашқақтайды. Ол енді түсінікті ғой, енді айтып түсіндіріп жатырмыз. Иә, ол камераға түсірмесек, мынандай эфирлер жасамасақ, оны ел білмесе қайдан ол мәселелер шешілмейді. Ол ел білу керек, қайда не болып жатыр мына елде, елдігінен нұр жаңа өзен. Америка, Италия. Достығында бардың, достығында қанша адам бар мысалы сен? Мысалы Қырғызстаннан да отырасың, Өзбекстан азаматтары да бар. Енді әрбір елде сен дос қабылдай бересің мысалы. Достығында кім бар мысалы сен? Президент. Достығында президент болса, президентті қарау. Одан кейін ол бөліседі, бөліскеннен кейін тағы да адамдар көреді ғой. Компьютер артында. Менікі серік бақ қойды. Зарет нормально ма сеге? Әзірше болады. Иә, иә, Асека, хабар, хабар таратпайды бұндайда. Хабар хабардың неше жетпей тұр ғой, осы жерге келіп соны таратуға да енді. Бар ғой, сөзі бар. Әне бірден айтамын дей ма? Ойын айтатын бар ма? Кім ойын айтайын десе бар ма? Әне ана әне төкешек. Жүріп отырып қойған. Басыңда кеш қой. Қарап бересің ба? Жоқ. Брат, камера. Так это сирим басир? А чё? Александр. И у него вот она кто? Вен ми, она ей нравится где-то там надо.
Мен қазір не мүлік қалады? Білмей мендік, әзірше жетеп бұл. 78. Қараңыз. Асқат демократ та бар. Неше адам отырсын? Асекін. Қармышы көп қолмен. Сұрақ беру адамы? Я жан адамдар неге камерадан қашып кетті? Енді солай адам енді өздері. Комиссия ештеңе шешілген жоқ әлі. Комиссия тағайындалған жоқ. Міне жаңа, міне мында. Мында бір топ адам тұр ғой, мысалы, шетте жиналып алған, олар ақылдасып жатыр. Міне енді мына жақта аналарымыз тұр, олар ақылдасып жатыр. Әзірше не шешілген жоқ әлі. Әзірше комиссия бола ма, болмай ма белгісіз. Жоқ, азаттық жоқ мұнда. Өзіміз ғой. Жаңаөзен, Жаңаөзен бұл. Ақтау емес, Жаңаөзен. Жұмыссыз жастардың, мына жұмыссыз азаматтардың неше күннен бері созып жатқан мынау жаңа не. Әкімшіліктің алдында неше күннен бері жүр ғой осы азаматтар шығып жұмыс талап етіп жүр. Жұмыс жоқ деп. Содан эфир. Серік, сен прямой қалай көреміз қазір? Сегіз бес соны. Эфир кетіп отыр ғой менде. Енді кетіп отыр ғой. Жаңа ерте. Достықта барсыңыз ба? Басқа жақын жерде. Көре алмаймын, ә? Салатында бар. А, салатында. Салатында бар ма? Иә, иә. Бұл жалпағынан көрсеңіз, жалпағынан көргенде жақсындап мен қазір жалпағынан шықтым ғой, я солай болды. Прямойда отырсың ба? Ха? Прямойда отырсың ба? Тайпси ба? Повар банк бар ма? Қапта бір арзан. Қапта бір арзан. Ше? Чек алып тұра берсін. Ал қаш. Не бар мың ғой? Келмей.
Сіздің айтатын адамдарыма сұхбат, құрғанша сұхбат алайық. Тос айтын адам қой. Тос айтын жатқан туалетке кетіп қалатын адамдар. Қосса да қосса да қосып кетеді. Отырақ бұл кезде, басқа біреу көбе. Сәтіліктейміз, құралтыр ондасын бұл Қазақстанның тағдыры. Серік, саған бір кезде апарып келесің ба әлбекке? Мына қазір беріп кетіп саған. Апарып бере аласың ба? Иә, сені сені. Кішке қойып алайын. Жақсы, иә, апарамын. Адрес қалайсың? 12? 12. Орталық айнұр болып кетесің. Орталық. Жоқ, қорықпаймын, видеоға түсіремін. Қараша қандай ма? Бері бар ма сізде? Менікі Серік Бақтыбай. Шәкірт бірге. Жоқ. Одан қорықпа, ол әркімнің несі ғой. Мына жерде мен. Есімді қазір камераны. Қайқа. Ішке? Кіреді өкіметке. Жоқ, бүгін емес қой. Бүгін тек жаңа комиссияны сайлап қойын деп отыр ғой. Жоқ, комиссияға кірейін деп тұрмын. Комиссия ма? Комиссия. Тағы да вообще неге кірейін деп тұрсың деп демеймін. А, солай ма? Енді қазір айтсын, иә, болмаса барамыз ғой. Тікелей эфирде тұр ғой сен. Айтса бірге кіріп шығамыз ғой. Ешкім кісендеп отыр ғой десе, қазір сен білесің. Сол ғой, мында бір толпа, мына жақта бір не жиналып дейін шеше алмай тұр ғой ақындасып. Қайсы? Қазір сосын шығады неден? Өзім менен шығады. Сосын аламын ба? Иә, өзім тағы YouTube-та канал бар ғой. Соған сосын соған кесіп алып соған лақтырамын да, ана жаққа алып та. Сосын арқайын отырмын. Мына да қазір түсіргеннің бәрі анада өзіндікі тұра береді ғой. Бар ма? Өзінде тұрады. Мына менде өзімде сақталып қалады ғой. Өзімдікі да мына. Тағы да кетіп қалады. Мына өзімдікі, иә. Сосын мен мынаны аламын да, қазір бәрі болғаннан кейін эфирді алып өзім ютубқа жіберемін, саламын да ютуб каналға. Сосын сол жерде керек енді былай тұтас салармын. Тұтас салған көрсет тоқ атады ғой бәрі. Кім қарайды? Қысқаша да, енді мына қысқаша адам қарайтын қылып саласың ғой. Қысқа қылып салмасаң да қарамайды ғой адам ютубта. Уақыты жоқ қарайды. Сіз былай тұрғаным ғой, мына адамдар енді қазір қайтадан шығып кетіп қайтадан кіріп тағы адам жинап отырасың ғой. Одан әлі қуат көзі бар телефонында. Қуат көзінде құртады ғой мынау. Иә, құртады бұл енді. Сол бар кезде кішкене тұра тұрайын, мүмкін қазір ішке кіретін болып қалады. Иә, кіретін болып қаласың. Сол ғой. О, қалай? Ішке болып қаласың. Бәрін таса болай керек. Бұлар мынау толып қалған деп қой сені. Мынау толып қалған деп қой. Болмайды ғой, эфир ғой. Ойбай. Кетіп жатырмын. Ассалаумағалейкум. Қалайсың? Ол сен жаңа елу мың теңге ма? Жоқ, мынау мен фейсбук. Инстаграм бар ол, инстаграм ол өліп қалып жатыр. Инстаграм деген жаңағы көп нелер тұрғыласың ғой мына сен алдай баға саласың ғой қасиеге демеге олар өздері алады ғой кедегін кедегін алады ғой прямой соған қолда болады ғой олар өздері алады ғой ана жаққа барып көрейік шүкір адам ортасында не болып жатыр ортаны түсірген өздері ақылдасып жатыр ғой айқай шу бір біріне теріс қолаы оны жария етпей ақ қояйық дейсің ғой міне осылай міне міне ана үлкен үлкен аналарымыз жүр көп балалы аналарымыз жүр аяулы ардақты аналарымыз өзінің жаңағы үйіндегі балдарына немерелеріне сол жұмыс сұрап кетіп тұр аналарымыз мына жастар бар
Berdiyim sol canağa. Жумысты болуп сол. Лайык жалақы алғысы келіп тұр ғой осы. Біздің жаңа өзен білесіз осы. Мұнай өндірісі бар. Қала болғасын әрине мұнайдан сұрай жұмысты. Себебі мұнайшы болсаң жаңағындай кішкене де болса әйтеуір күн көру болады да. Одан басқа енді сол бәріміздің де сол. Değerimizi son sona mınayışı bulmamız gerek değil mi cevapla? Mınayışı bulsan ötürü. Solay bul kalktın neyse. Değerimizi mınayışı bulmamız gerek değil mi? Değerimizi jaktı, jaksı. Jalakılı. Jumuska turgumuz gerek değil mi? Sondan o, bir kibir adamlar düşünmeydi. Nege mınay mınay, nege mınay sıraya veresiz. Solarga, özümün oyumda aytıp otur. Ol janağı mınaydı. Мұнай мекемесінде жұмысқа тұрмасаң, бұл жерде енді қиын. Шынымен де базардың бағасы, ана ненің азық-түліктің бағасы жыл сайын емес, қазір тіпті апта сайын, күн 2-3 күн сайын өсіп тұр ғой қазір азық-түліктің бағасы. Оған енді байланысты солай болды. Бұлардың неге мұнайдан жұмысқа береді деп сөк кеуді. Жаңағы кінәтауындажоқсебебі жағдай солай қымбат енді бәрі енді бұлар не істейді нағыз тек бір жол тек сол мұнай компаниясы жұмыста тұрса ғана бұлар кішкене ел қатарына қосылады да енді сол ғой бізде қазір неше завод фабрика салынбағанын соның бәрін айтып жатыр азаматтар Assalamu alaikum қазақ елі. Нұрбай Кибрет, Нұрбайжан қаласының тұрғыны боламын. Қалай тұр? Мына жерде енді жұмыс мәселесін 7 күннен бері тұрып тұр. Нақты шешім жоқ. Не комиссия құрылмайды, не биліктен бір бітім белгілейтін, мәміле келетін іс әрекет байқап отырған жоқпыз. Халықтың талабы мекеме ашып беру. Қалай болса да осы жаңаөзен халқы, осы жастары, білімді жастар, оқыған, оқыған жұмыспен қамтамасыз ету керек, қамтамасыз ету керек. Биліктен соны талап етеміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтан. Әлеуметтік мәселелерді көтерсін, жалақыны көтерсін, жұмыс орындарын ашып берсін, сонда қазақтың жағдайы жақсарады, сонда мемлекеттің экономикасы көтерілетін болады. Аха, рахмет. Жоғарыдан түсірейін иә міне. Пікір ғой, пікір жазылады ғой. Иә, енді әркім өзінің пікірін білдіреді ғой. Рақымжан.
Мен битеп, лай, битеп, бу жерде туруп алдым да, битеп. Не? Сүйлемей деп айтсам, я. Жоғардан да, жоғар сүйле. Жоғардан ала бу. Тур видео вас. А не, вот как так вот, надо вставлять. Не рука слегка, да? Мальчик, пацаны, не кинем. Жить пацаны, вот это пацаны. Вот это мы с маганами спасли. Еще, прям не знаю. Истит, дэвис. Не, сушка, сурю. Не үшін? Енді оларды шақырмасын. Білмеймін, аналар қорқады. Ана ер онда жандай. Украинамен бөлінген қатты жалпы. Ну, мынау ара салады. Қане, тұр ғана сіз. Қорқасыз. Бұлар қайда барып тұр? Қайда барып тұр бұлар? Әкім кіргізбейді. Алла, жеті адам керек емес деп, мыналар барып тұр ғой. Жеті адам микроүйімі бөлініп отыр ғой, әр адам. Сол микроүйімдер керек емес деп тұр ғой. Мыналар өздері күтіп тұр. Ол жерде тілі бар адам емес, тарақшы болады ма? Сұрақ болған. Кіруге бата кіріп кетсеңші. Сен бір. Сен кеден сен сайланған жоқсың ба? Жоқ. Керек емес. Мен камера ғой менікі. Ай, аналарға ана жаңа балдарды қоссаң, жаңа балдарды. Ол бес бала жұмысына тағады. Қасындағылар жұмыс тауып керек болды. А, иә, мен жоқпын ғой комиссияда, мен тіпті. Мен эпидаратчымын деген. Апа, не ол кірмей жатыр ма? Жоқ, Фейсбук. Азак кетип па адам? Мен түсіп тұрмын ба? Болды ма? Соны кетіп тұрған ба? Маш түсіп күш. Жоқ осы да
Tanışıp olsun dedi. Kaç mensin? Kaygalık yok. Olmayı da bulmuyor. Lan ben cevap veririm. Bir de birden ayıp olasın. Gönlü mü çıkmış? Ana buna oluyorum. Yetim benim. Sen gelgen de men uşu oturam söyürdü. Hükümetin adamları imiş be, elleri çok olur. Olsun da zirgin apalar o. Ulan arcakta, yoktan koydu. Çiğir, pazarı var kastın, çıraksa içiyor. Yani... Adamın yazana top hele akılda susatır yani. Komisyon bola mı, olmay mı? Bilmedik ama. Olar akılda susatır mı? Adamın yazana top. Salam, kolay. Kolay, ne zaman? İyi ya. Sen bu kartı mı? İyi de, Facebook'ta mı? İyi ya. Sodan çıktın mı? İyi de. Ben jumşum, zayıfam ben. Ben sana karak. Altıda da ayıp oturup, kazdan sonra çoğu çok şişim. Ya, sizler gidiyor buraya, vakansiye bunu görüp o. Kanayışın yok. Kolay mı işte? 15 yıl, 16 yıl oldu kazdan sonra. Her jumşum çok şişim. Aytasın mı efendim? Çok aytım. He. Altı bakalım. İşine kırıp ha diye yaptığım gibi dayısın Allah da. Zalp seni de tala, seni de bölük tala, seni de bir tala postu bölüksün o, sen de hocam, koğanın müşesisin o. Koğanın müşesisin mesela. Bu gıdık kadın, ya ayka yıkmış değil ama, sinmiş gıdık diye kadar. Dost dost, son o ya. Beni son bana gelip, komisyen aza, işte jigitler kiret de. Şafırı bedo. Ota aşırlık da, hayda, ota aşırlık da. Kol nersilik lan kol. Bak kol nersilik lan. Hadi. Bak kol nersilik lan. Ya varmaksın ayağını kol nersilik. Şu niye birden ayıtayım da oturma? Hey hakayı sen masin. Ha bu onu şişeceğim. Bak bana dedin ben bana. Bilin zıvacı yok. Ya bırak sasın dışarı. Asıl asıl asıl. Neyden yoksa kendisiyon var? Yok yok kendisiyonuz. Yalakın için. Ha o zulay mı? Ya ben sikti de savaş. Ondan yapmayın onu. Kendisiyon bir ayet atmıyorsa var. Ya az vurmuyor. Zakhın damaş. Zakhın damaş. Zakhın damaş. Kilit kilit geldi ama. Thank you.
Evet, açılın açılın ve hisset verin de. Şişmeyden de oturmayın da, daha komisyonu. Murat çıkı gitti. Şu kırgın da kazan. Sıratım. Жо, мынау қазір тікелей эфир бар ғой. Бұл Facebook парақшада. Жо, YouTube-та қандай? Facebook бар ма? Facebook жоқ еді. Сол ғой. YouTube-та қазір сен Али бұл қолында салынды. Оған да салам ғой, мынандай болғасында жоқ деп. Мана видеолар бар, мана шекіп шықты. Не, соларды қарай жүрсіңдер да. Латынша елдісіңдер да. Жамбыл сөзі ма? Жоқ, арасында шығы елдің. Жоқ.
İsa bana. Ha, değil. Siz. Ne o da? Kimin ne var? Evet. Mana ekip çıkanda olsun ama. Ama buna gelir bak bunu şişir. Onu da bunu sana çeşitli kurbanlar her türlü Егер де қазір сол шешімді айтатын болса комиссия жайын, міне мынадан, мынадан, міне пайдан кеш дегендей, сонда мен барып ортаға кіріп түсіремін. Facebook. Жақындай. Естілмейтін себебі сол мен жаңа сырттан тек жалпылама түсіріп отырмын ғой. Егер де қазір сол шешім шығарып, орта келісіп, мысалы комиссиямен міне мына азаматтарды қосамыз десе, мен сол кезде ортаға барып енді ne olar mı? Sürer mi? Ha, salmaydı. Salmaydıların bunlar aranızda. Komisyon kaynat aranızda. Gir sözge barganda ne itasınlar? Hükümet bilmeyi oturma. Yani bilmeyi oturma. Ahtı o kadar var. Nurhan Nukayıp kayıp kayıp bilet beri. Sizlerden bana zamaya kayınızda. Bir talep, şumus açıp besin, şumus gözünü. Şumus gözünde de, avu olsun, avu. Aşağısın beni kokabına kırsın. Durun! Maladesin. Bana tuğ, bugün açılıp, yedek şabılıp kalatın. Bulaşağım yok. Mekime sizge gerek var. Yok! Onun için, ağız bir sırık ben, tınış duruyor ağaylar, beni açalım. Hayır, sağ olsun. Sağ olsun. Ya, olsun. Ya, try. O da gelmiş. Hicret giriyor ki sana. Hicret diye gidiyor. Var mı? Bütün diye ona. Ana kutu. Şimdi bunu akıl kim aitsin? Tamam git ne kaç kırayım. Ya ağaylar pardon ya. Ya şu suyun
Енді а? Григор машина кетеді. Жоқ, әлі ортадан адам шығарған жоқ. Шығарған жоқ. Жоқ, қазір емес деді ол мана. Таңертең ғой. Таңертең деді. Бүгін ба? Жоқ, жоқ, жаңа бүгін не деді? Бүгін комиссия дайындап тұр деді, ортаңыз адам шығар. Ертеңдер деді ме? Таңертең деді ме? Adam bu aydın falan falan orun var ya her şey kapatmada iyi iyi bunda da biri gördüm bunda da jüri de transferde utanma mı diyor ya bir saat var abi ne manyak mı çıktı ha başka bir aylık bir telefon Mikrofonu alır diye hatırlıyorsunuz ha? Bunun beni gazır aytıp dur da kişi sana kovulsa 30 adam kalatında da o an 41 kuva bunda da şimdi biz deki bilgili falan kimge nakti şumuz gerek o bala yakındaydı o bir basla spisi gidi çıkabilir şimdi kandaydı durma zaman ayıp oluyor senin metro gönü kıyvasın da Thank you.
İfirde ayakta mı bunlar? He? İfirde. He? Yine ne oldu? Kendisi parladın dedi mi? Dakika da geçeceğim. Nasıl dedim? Dayında oturdum. Tüm ben isim edin. Hocam lan söndüreyim diyordum onu içeride. Boştum ya. Ayaktayım diyordum lan. Hocam bu cilde kazıyım diyordum. İşte ayıp etse değil mi? Her şey kesin anlayacaklar. Şimdi zaryat koyu olayım mı telefonla? Ha koyu olsun zaryatla. Ben de koyayım. Hocam bunda da batarya var. Buraya önce gitti. Aa. Hangi batarya kursuz çıktı? Aa, zaryat. Bak gerek değil mi? Ha? Bunlar da buraya bırak. Buraya. Yok ama ayakta bulayım mısın? Ne? Azıcık canım ya, oyla verdim o zaman kamisyen. Orta aşıp kurulan kamisyen. Mene mınana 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 da aytanma deyip dur. Haa, ne dedin ki? Mene kısım ne? Bir son tanım kamisyen deyim deydi. Sonu kutuprenim, onu ben kanıma ettim olsa ifir ayakta. Kuradım olsa mı dedi. Жаңөзен қаласы бұл, Жаңөзен қаласы. Жаңөзен қаласы жұмыссыз азаматтардың неше күннен бері осы Жаңөзен қаласы әкиматтың алдында жүр ғой. Қалайша көрмейсіздер соны. Неше күннен бері осы YouTube-та жүр ғой. Шығып отыр YouTube-тан неше күн болды. Жаңөзен қаласының жастары жұмыссыздарды талап етіп отыр. Жұмысты күнде бір үндеп жасайды, күнде бір үндеп жасап отыр. Оны енді білмеймін қалай көріп отқандарыңыз енді. Ал енді жаңа ортаға келетін болсақ, ортаға мен бармай отқан себебім мына өздері ақылдасып жатыр. Азаматтар ақылдасып, кім-кім құрылатын комиссиясы құрылады ма, құрылмай ма, нақты ештеңе айтып отқан жоқ. Сосын жаңа комиссия құрылса, мына азаматтар десе, мен соны түсірейін деп едім. Әзірше ақылдасып жатыр, ол жаңа мынандай. Өздеріңіз білесіз ғой, мен жаңағы тікелей эфирге тақырып жазбаймын. Мен тікелей эфирге мана қалай қосылдым, солай өмір тақырып жазып көрген жоқпын мен. Сол ортаға кіргенде ол жерде әркім өзінің несін айтып жатыр, ойын жаңағы бір бірімен жаңағы кейде сөзге келмей қалады. Мен соның бәрін сіздерге оны көрсеткім келіп отырған жоқ, себебі ол бір шешімі шықсын. Сол шешім шыққаннан кейін мен ортаға бір адам келіп соны жария етсе, мен соны күтіп отыр едім ғой. Енді өкінішке орай ондай шешім әлі шыққан жоқ, шешім қабылданған жоқ. Не комиссия болады, не болмайды. Иә, тағы да айтарым сол жаңағы мынау не жейін, қайда болып жатыр дейтіндерге, жаңа бұл Жаңөзен қаласы, Маңғыстау облысы,
мына жумушсуз жаштардын, жумушсуз азаматтардын, жумуш сурап жүргөн бала чагасына, немересине, баласына жумуш сурап жүргөн аналардын неше күндөн бери осы акимчиктин алдына жыйналып тур, неше күн болду. Үндөөлөрүн жасап тур. Күнүнө жумуш талап этип тур. Бир сөз менен айтканда, Жаңыөзен каласы жумушсуздары жумуш талап этип тур. Накты айтканда, жалаксы жогору, казыркы мына кымбатчылыкка карай. Жалаксы жогору, лайыкты, сондай бир жалаклы бар жанын камтылган сондай жумуш орундары ашылсын деп тур. Бәрімізде лайықты өмір сүргіміз келеді дейді. Бәрімізде осы жерде енді мына жаңағы сол ағайындар. Салам алейкум. Удас халай. Алейкум. Жаңабай. Жаңабай, қазір бір шешім айтамайсың. Оны сөндіріп тастаймын мен. Әлі шешіп отырсаң, тұрамыз дейді ме тек күнде осылай жиналып та. Түнге де қалып келіп тұрмыз. Onda sana hiç vereyim. Hem ne ağaçlar? Efirde, ne kazırında? Efirde ayakta yok. Sebebi bunda hele komisya kurulmaydı mı bulgan? Komisya bunda. Komisya harısı. Komisya kurulmayımız değil. Bulay, özümüz olsa turamız değil. Kündelikte. Ötken de beri turmayın. Son sıyakta. Özlerimiz turamız değil. Osulay. Komisya gerekmez değil. Akimşik de тарапынан келип ұсыныстар айтып жатса, өзіміз осы жерде тұрып жауабын береміз дейді мына азаматтар. Сол менде эфирді аяқтамай тұрған сол еді ғой, жаңағы комиссия құрыла ма, кімдер болады комиссияда, неше адам болады, соны сіздерге көрсетейін деп едім. Өкінішке орай енді комиссия жаңағындай болмайды дейді. Ол енді өз жерінің еркі, халық солай десе солай. Эфирді аяқтаймыз енді. Әлде де эфирге шығамыз ертең, мүмкін жаңағындай манағындай сөйлесімдерге барғанда әкімшіліктің ішінде жаңағы келісімге барғанда осы эфирмен барамыз енді ағайындар. Осы міне жаңағы өзен ортаға жақсы ал ағайындар. Байланыстамыз енді, және осындай тікелей эфирде шығып жатса қарайсыздар, бөлісіңіздер жаппай, таратыңыздар. Барыңызға рахмет. Осы менен әлде де хабар таратып тұрамыз осы Жаңаөзен қаласынан. Ютуб арнамыз да бар, сол жерге де шығарып отырамыз тікелей емес эфирлерді. Ел білсін арнасы ютуб арнамыз бар, ел білсін, сонда жазылып, сонда жаңадан шыққан видеоларды қарасаңыз болады ағайындар. Сау болыңыздар ағайындар. Ал енді осымен уақытша қоштасып тұрайық. Ертең кездесеміз, жүздесеміз әлі талай уақыт бар ғой. Жақсы ал ағайындар, сау болыңыз, рахмет. Енді иә, жаңағы түнге қалатын болып жатыр ма деп отыр ғой енді. Мүмкін солай жаңағыда естіп қалып едік енді. Жаңағы жігіттер айтып отыр, түнге де қалу мүмкін дейді. Енді оны енді білмейміз, енді халық шешеді осы жерде ортадағы. Халық өзі шеше жатар. Өйткені айтып отыр ғой жаңағы жігіттер, түнімен тұруға да дайынбыз дейді. Сол енді ортада жаңағыдай комиссия құрылмайтын болды. Бір нақтысы түнімен осында тұрамыз. Әкімшіліктен жаңа ұсыныспен шықса, егер де осындай міне ұсыныс айтып келсе әкімшілік тарапынан, осы жерде
колдойтун, я колдонбайтын ошо жерде айтып, соң мен жалпы калктын алдына келип, соң талкыга салып, соң мен келисим боюнча дауыска салып, соң мен аракет этетин ар карай. Солай агайындар, ал сау болуңуздар. Жаңа айткан арнамызга жазыңыздар, YouTube арнамызга. Жаксал агайындар. Байланышта болабыз. Ошо жерден аман болсок, ошо жерден эфир таратабыз эми талай. Рахмет, берекет.